það er búin að gera grína þér allan tíma, hann kemur ekki fyrir við erum konur eitt af ekki. Við erum að sá. Þú erum bara undan á. Þetta er ekki vandamál. Nei. Ekki með að veðrið er svona. Nei. Hvað varst þú búin lengi? Ég var búin að vera nákvæmlega tvo tíma. Já. Voruð þið að koma? Vorum að koma. Hólmavík, já, við vorum. Hólmavík og... Ég þarf greinlega að fara aðeins á undan ykkur. Já. Sáttu ekki í hann á undan? Ég kann ekki að ráðu því. Hæ? Það er eitthvað sóið hérna. Það sóið hérna. Þetta er eitthvað heitir potturinn. Þetta er heitir potturinn. Er hún dýpri eftir því þegar þreða lengra hanga? Jöfull er þetta. Jú. Ég botnaði. Það syndi.